Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол иалгеит 66-ҩык аушьҭымҭацәа. Урҭ рахьтә ҩыџьа хьтәы медалла иалгеит. Иахьа рышкол ашҭа гәакьаҿы имҩаԥысит агәырӷьаратә цәаҳәа. Аушьҭымҭацәа рзы ганкахьала маҷк алахьеиқәҵара, даҽа ганкахьала агәырӷьара зцу хҭысуп шықәсы рацәала аҵара ахьырҵоз ашкол аҭыӡқәа рааныжьра. Дара ршьаҿақәа еихыргоит еиҳа аҭакԥхықәра зцу аԥсҭазаара амҩаду ахь. Аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы ангалак ашьҭахь, дара ирымоуп мышқәак рыԥсы иҭаркырц азы, анаҩсан раԥхьа ишьҭоуп аԥышәарақәа. Акласс аҿы аҵара ҳацызҵо ҳҩызцәа иреиҳаӡоу арҵараирҭақәа ирҭалахьеит. Убри азыҳәан даара ҳгәы хәыҭхәыҭуеит. Сгәы иаанагоит, ашкол ахь зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳааиуеит, ҳҩызцәа, ҳарҵаҩцәа ҳбарц азыҳәан. Есышықәса аҵара ҳҵон, игәхьааҳгоит, ҳәарада. Сеигәырӷьоит, сыгәгьы сыхьуеит хәыҷык. Аҳақьымҵара сҭалоит. Даараӡа ргәы зырԥшаауа мшуп аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аушьҭымҭацәа џьабаа рыдызбалаз акласс напхгаҩцәа рзы. Аида Кәарҷиаԥҳа Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы 11-тәи Б класс аҵаҩцәа сынтәа раԥхьатәи лаушьҭымҭацәа роуп. Ахәбатәи акласс инаркны напхгаҩыс дрыман. Иахьа дара ирзеиӷьалшьоит ақәҿиара дуқәа. Рҵаҩык, ааӡаҩык лаҳасабала ирыдысныҳәалоит аушьҭымҭацәа, аԥхьа иргыланы 11-тәи Б класс хәыҷқәа, егьырҭ Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо аушьҭымҭацәа зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ирзеиӷьасшьоит агәабзиара аԥхьа иргыланы, рыԥсадгьыл иахьа шьала икәабаны ирзааргеит, абри ахьӡ дмырӡуа, аԥхьаҟа иахаҳауа, иҳаракны ирыманы ицо, Аԥсынра иаҵеицәа дуны иҟалааит. Аныҳәамш аҽны ашкол абзиараз ҳәа иаԥырҵо аҵаҩцәа рышьҭахьҟа иаанрыжьит хҭысла иҭәыз, илахҿыхыз аамҭа. Араҟа аушьҭымҭацәа ироуз аҵарадыррақәа раԥхьаҟа реихаҳара рылшартә еиԥш ирзыҟаҵан имаҷымкәа азеиӷьашьарақәа. Акыр иаҳзыԥшроу аушьҭымҭацәа, иахьа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы 11 шықәса ашьхаруаа рышкол аҟны аџьабаа баны адырра дуқәа рахь амҩа илшәхыз хнаркәшоит. Ари даараӡа шәыԥсҭазаараҿы, шәышьақәгылараҿы ҭоурых дууп. Арҵаҩцәа зегьы шәаԥхьа схырхәоит. Шәарҭ шәџьабаа шмыӡуа аԥсҭазаара иаҳнарбоит, избан акәзар, абри ашкол аҟынтәи аҵара ҵаны иҭыҵхьеит Аԥсны ахьӡырҳәагацәа, Аԥсны ахадараҟны џьабаа збахьоу, Аԥсны аибашьра ианҭагылаз афырхаҵара ааԥшны зыԥсадгьыл зыхьчаз инадыркны, даараӡа аҵаҩцәа бзиақәа. Иахьа Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы иазку агәырӷьаратә цәаҳәа мҩаԥысит. Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ сынтәа иалгеит 45-ҩык аушьҭымҭацәа. Ибзиаӡаны рҵара хдыркәшеит хҩык, макьана цқьа ирзымдыруа, аԥсҭазаара амҩа ианыло аҿар ргәы хьаауан, 11 шықәса аҵара ахьырҵоз рышкол ахьаанрыжьуаз. Иҟан зылаӷырӡ зызнымкылозгьы. Сара сзын даараӡа иуадаҩуп, избан акәзар, 11 шықәса абра аҵара ҳҵон раԥхьаӡа, аҩреи аԥхьареи ззырҵаз иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, уи нахысгьы амҩа иаша, амҩа ҳацәхьамҵыртә еиԥш, аиашара, аԥсуара ҳзырҵоз иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Иара убасгьы сара сҭалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә университет АГУ. Иахьа ҳгәалаҟазара бзиоуп даараӡа, избанзар, 11 шықәса ҳара ари ҳазыԥшын. Даҽа ганкахьала иаҳҳәозар, даара ҳгәы ҳахьуеит, избанзар, 11 шықәса ҳара ара аҵара ҳҵон, ҳарҵаҩцәа бзиа иаҳбоз, урҭ ҳарԥырҵны, раԥхьатәи ҳамҩа алаҳгароуп. Аушьҭымҭацәа арҭ ашықәсқәа зегьы ирывагылаз, рдыррақәа еихазҳауаз арҵаҩцәа мҩамш ҳәа рарҳәеит. 11-тәи аклассқәа, мҩамш ҳәа шәасҳәоит зегьы. Хаҭала, сааӡамҭацәа, А класс шәахь схы нарханы исҳәоит, Анцәа дышәзылԥхааит ҳәа. Исҳәоит сгәазҳарақәа шәара, гәык-ԥсыкала. Аԥсҭазаараҿы шәара шәызхысыз зегьы ԥышәаран, гәадуран. Аныҳәатә усмҩаԥгатә анҵәамҭаз ишаԥу еиԥш, аушьҭымҭацәеи актәи акласс аҵаҩцәеи аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы дыргеит. 11-тәи акласс аушьҭымҭацәа. Иашазааит еснагь! Абар игеит аушьҭымҭацәа ргәы хыҭ-хыҭуа иззыԥшыз аҵыхәтәантәи аӡәӡәабжьы. Абзиараз ҳәа рарҳәеит 11 шықәса аҵара ахьырҵоз рышкол гәакьеи рырҵаҩцәеи. Инрыжьуеит рхәыҷра шықәсқәа. Дара ирзыԥшуп амҩа лаша, мҩамш. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.